Sabbath sanggamte, tuni khatvei Topa maipha zongkhawm ding, ama min phatkhawm thei dingin ah eite hong tonpih Topa min i phat masa hi. Topa in a tate khempeuh tungah Sabbath nopna daihna thupha hong tungsak ta hen. Leitungah eite adingin ah khamuanna, tawldamna, lametna khat beek om lo hi. Tua ahih manin Topa kiang bekmah lametna, khamuanna, tawldamna om a, ama maipha bekmah i zon tawntung ding ahih manin tuni-in ah hinna tawntung Topa Pasian, nangmah hong beel zaw ing, nangmah hong zong zaw ing cih maw, minphatna la sakhawm dingin ah kizawn hang ei. Nang kiangah Tedim labu 311 sakhawm ni le. Hinna tawntung Topa Pasian, lawmte sang ka it zaw hi. Vantung lam ka zon laitak a, Topa kiang ka tawn nuam hi. Nang kiangah, nang kiangah, nang kiangah, nang kiangah, vantung lam ka zon laitak a, nang kiangah ka tawn nuam hi. Leitung a hauhna le nuamna, minthang thu ka ngen kei hi. Nangmah kiang ka om laitak a, lungdamin ka sem ding hi. Nang kiangah, nang kiangah, nang kiangah, nang kiangah, nangmah kiang ka om laitak a, lungdamin ka sem ding hi. Mualkuang khua mialna sung hi hang, tuipi gal ah hong kha in, inn tawntung na kongpi sungah nangmah tawh hong lutsak in. Nang kiangah, nang kiangah, nang kiangah, nang kiangah, inn tawntung na kongpi sungah Topa kiang ka lut ding hi. Mualkuang khua mial sung hi zong, mualkuang khua mialna sung hi hang, tuipi gal ah hong kha in, inn tawntung na kongpi sungah nangmah tawh hong lutsak in. Nang kiangah, nang kiangah, nang kiangah, nang kiangah, inn tawntung na kongpi sungah Topa kiang ka lut ding hi. Hun apna nei ni. Itna hehpihna tawh hong cing hong kem tawntung Pa Pasian aw, kong it kong thumnate Topa aw, nangman hong dawng in ah, tuni Sabbath ni siangthote ka muh ngei nai lo uh Topa aw, nangman cidam takin nong muhsak kik manin Topa aw, lungdamin na min siangtho hong phat masa ung. Tuni in ah Topa aw, biakinnte ah zuan kim thei lo hi mah le ung, online tungtawn in ah nangma thu nungtate ngaih theihna hun phate zong ka ngah lai manin Topa aw, lungdam ing. Tuni a hun hong zang ding khempeuh, Sabbath school lesson hi ta leh hunpi khempeuh zong Topa aw, nangman hong zatsak inla, ka hun uh a bul a lai a tawp dongin nangma khut muanhuai sungah Jesu min tawh hong ki-ap ung Pa Pasian aw. A masa in ah pawlpi mi a kuamah ciat Happy Sabbath ci-in ah hong nusiat masa ing. I biak Pasian in ah kal khat hun sung tawntung i sep i bawlna hong cingkem in ah tuni i muh ngei nai loh Sabbath ni thakte hong dawnsak kik le hong musak kik ahih manin i biak Pasian in minthanna le pahtawinate tang masa ta hen la, mimal kim kuamah ciat Sabbath ni thupha hong buaksuk ciat ta hen. Hun paizia ding kong zaksak ma-in ah Lai Siangtho simna hong nei masa nuam ing. Leitung bei kuana om eite adingin hih thupiangte i etteh ding hi a, eite hilhkholh nadingin lai sungah kiciamteh ahi hi. Corinthian masa lian 10 a neu 11. Lai Siangtho kammal i simkhiatte i biak Pasian ah eite tanciat ading thupha hong piaksak ta hen. Tuni hun paizia ding zaksakna hong nei ning. Hun hong apsak siamah Seni tungah lungdam masa hang. Tua khit ciangin ah lasakna hong neihsak dingin ah Lianu Cing, Mission News, siamah Seni, Lapawl, Pa CK Mang te innkuan. Tua khit ciangin ah lesson hong makaihsak dingin ah Sia Thu Mung. Tua khit ciang Lapawl, a huam thungetna hong neihsak dingin ah Pastor Daniel. Tua khit ciangin ah lasakna hong neihsak dingin ah Siamah Ciang Nu, sermon Sia Thang Deih Australia pan hi ding hi. Tu-in ah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Lianu Cing a sam hi pah ni. Tuni a thak Sabbath ni teng musak in ah ama min phat thei dingin cidam ludamna hong pia biak Pasian minthanna pahtawina tang masa ta hen. Mawhna om nawn lohna gam nuam, singkung lopate nim dildial, khamguat semte kitum diaidiai, a sang nop phuai le thakte tawh i tuai Topa pahtawi den ding. Tua mun nuam i tun ni ciang nuam zen sinte. Muanna, enna, natna, sihna, guallel om lohna gam nuam te tawh mu bang ngaihna le cim lo a, lenkhawm ni ding ka gelgel ciang, Pa Jesu hong dawn ding nuam zen sinte. Halleluiah, halleluiah, ci-in lei khempeuh in phat ding. Puanpak silsa in mi siang khempeuh tuipi Golgotha i pai ciang, Honpa Jesu hong dawn ding nuam zen sinte. Mi poivak thapam nawn lohna, pakkhuai namcin a palna mun, tangte tawh, Jesu Khristu lungkimna tawh, it hun hun a leng diaidiai ding. Tua mun nuam i tun ni ciang nuam zen sinte. Topa in kam hong ciam khin zo, khut tawh bawl lo kham min pia, kei tawh omkhawm tawntung dingin kong lahto ding Topa'n hong ci. Khuamial om lohna tua lai-a Honpa it tawh mangkhawm ding nuam zenzen te. Halleluiah, halleluiah, ci-in lei khempeuh in phat ding. Puanpak silhsa in misiang khempeuh tuipi kal khat ah i pai ciang Honpa Jesu nong dawn ding nuam zenzen te. Halleluiah, halleluiah, ci-in lei khempeuh in phat ding. Puanpak silhsa in misiang khempeuh tuipi kal khat ah i pai ciang Honpa Jesu nong dawn ding nuam zenzen te. Topa min thang ah ta hen. Happy Sabbath pawlpi mite. Tuni gamdang tangthu a thulu in ah khualzinna ah hong cing den cih Horizon a, USA, July ni 10. Ka innkuanpa director nai 3 sung khawlna Holbrook Seventh Day Adventist Indian School ah, school panin Horizon State ahi, Horizon State khuapi ahi Phoenix ah mawtaw tawh ka pai uh hi. Holbrook ah Register Administrative Assistant ka sem a, Derek in Maintenance Assistant sem hi. Tua Sabbath nitak lamin ken ka jeep uh hawlin Derek pen ka nungah ihmu, ka tukawmin ah ihmu hi. Phoenix ah nitak lam kikhawm dingin ka nu zong zawn kawm nuam ka hih manun ah themkhat zekai pian ta ung. Guah tam mahmah sawnsawn hi. Mual le guam kantanin, mual le guam kantan ka hih manun lamkawite ah zong kidop kul mahmah hi. Ka hatsak mahmah hangin ah mawtaw dangte in hong makhelh ziahziah hi. Lamkim laitak khawng ka tun ciangin ka mawtaw uh a tui hong bei hi. Tua le ka mawtaw uh kileh pei-in lamgei buanlak kidenna hi. Tua khitteh Derek tuanna lamah pusuakin lampi tungah meter 75 bang talsuk kik hi. Lamdang takin hong khawl thei bilbel a, a khawl ciangin hong thotawk kikin a peili tawh hong ding kik lian hi. Cih nading thei loin ka nupa un ka ling uh hi. Tua khit ciangin Derek in mawtaw kongkhak hon sawmin a sung lamah tumphei suak in, tumphei suak ahih manin hon zawh ding hi dek lo hi. Tua le Derek in gimnam khat a za hi. I mawtaw kuang ding hi ta hi a ci a theih ciangin ah nakpi takin ah tai meng ni hong ci hi. Tua khit phetin ka mawtaw uh kong hong kihong hi. Bangci nai vua a senpi hia ci-in nupi khat kong hong hon kawmin hong hopih hi. Lamdang ka sa mahmah uh hi. Tua nupi tuahsiatna khempeuh, tua nupi in ka tuahsiatna khempeuh hong gen a, hong huh dingin hong pai ahih lam hong gen hi. Tua zawh a sawt loin mihonpi ka mawtaw uh hong um dingin hong ding ngeingai uh hi. Van dom mawtawpi sam lo maw ci-in ah hong dong uh hi. Bang sam kei un ci-in ka dawng uh hi. Ka cih khit phetun van dom mawtawpi ka gei vuah hong khawl vat hi. Tua van dom mawtaw hawlpa pen van dom company neipa hi a, hasia vuan khat in a sapna hangin hong pai ahi hi. Kong huh thei dia hong ci hi. Tua khit ciangin ka sap lohpi un palik bupa khat hong tung a, mawtawte a khawlsak hi. A sawt loin ka mawtaw uh van dom mawtawpi in hong domkhiatsak hi. Hong puaksak a, a pai ding hi ta hi. A siatna teng ka vel uh hi. A pei nih bek kipei thei lai hi. Tua lo khempeuh sia mang khin hi. Derek tawh mawtawpi sungah ka tu uh hi. Phoenix ah ka lawmte khat tawh kimu nuam kawm ka hih manun ka gelna khempeuh a mawkna suak khin ta hi. Ka ngeina uh hileh ka ui uh tawh ka zin zel uh ahi hi. Ahi zongin tua ni-in ka ui uh ka tonpih kei uh hi. Lampi lampam mualdawn lamah ka tuahsiatna pang lamah ken sang mahmah om inah direct le kei pen tawm bek ka liam bilbel uh hi. Bang hangin mawtaw dangte nawk kha vet lo ka hi uh hiam cih pen lamdang ka sa mahmah uh hi. Koi bangin taklam pial kha thei ka hi uh hiam cih ka thei zo kei uh hi. Bangci bangin lamnawl kawmte taih kha lo a, pi zaval bang a sang guam thuk sungah ke kha lo ka hi uh hiam cih pen lamdang ka sa mahmah uh hi. A phi khat bek om a, tua in ka nuntakna uh hong kepsak man ahi hi. Ka zinkhiat ma pekun aman hong kem ahi hi. Ka nung theih cianginah tua ni inah ka lawmte thum le innkuan khatin ko a dingin thu hong ngetsak ahi hi. Pasian in amaute thungetna a dawng hi. Ka tuahsiat khit nailang ma-in Holbrook Indian School panin ka lawmte uh hong tungin hong pikhia uh hi. Late 94 tang 22na ah, ahi hangin Topa pen keima munkip, keima Pasian ka belh suangpi a suak khin hi. Holbrook Indian School ah zong Pasian in tamveipi hong kem den hi. Tua hangin Pasian tungah ka lungdam mahmah hi. A beisa kum thum lai-a Sabbath 13na mission sumpi tawh Holbrook Seventh Day Adventist Indian School ah a kilamthak gym le cidamna phualpi nong huh manun lungdam mahmah hi. Tu kuata a i sumpi tawh i cidamna phualpi a cial nihna ahi thauluatna, lungtang natna, zunkhum, lungkiatna le kisihbawlna cihte American naupangte le khangnote sungah a kiam nadinginah center zong kizo siangta ding hi. Lungdam. Hello. I hun gelna dan hong lem lian kei in. Den cianah a banah a lem danin zom to ninah la pawlkhat ngaikhawm pak ni aw. Topa aw hong len in. Topa hong let kei leh puk takpi ding i hih manin, Topa aw hong len in, hih leitung lauhuai sungah na khut muanhuai tawh hong makaih in cih la sakhawm inah Topa maipha zongkhawm kik ni le guai. Topa aw, kei hong len in, sim lei-ah ka zin lai-in, kei kia in ka pai siam lo. Ka zinna a haksa in, nam hai in ka mang zel in, na lam vak hong musak in, hong zui ing maw. Na lam vak ah ka pai theihna ding. Ka lampi ah na vang hong tan in, mittaw bang khua mu lo a, zan nial bang ka pai lai-in, hong len in ka puk lohna, hong len in aw. Buaina tui kihot kal a, launa teng kei hong tuam a, lungmuanna hong neisak aw. Muanhuaipa a kip tawntung nang na hi, nang kia na hi. Topa aw, na panin hong len den in aw. Na lam vak a ka pai theihna ding, ka lampi ah na vang hong tan in, mittaw bang khua mu lo a, zan nial bang ka pai lai-in, hong len in ka puk lohna, hong len in aw. Ka hong kai man tua mual siangtho kong tun man, lam pia lo ding hong len in. Nisim in ka nuntakna hong siangtho hong ngahsak aw, na ang sung kong tun ma pen hong pi in aw. Na lam vak a ka pai theihna ding, na lampi ah na vang hong tan in, mittaw bang khua mu lo a, zan mial bang ka pai lai-in, hong len in ka puk lohna, hong len in aw. Na lam vak a ka pai theihna ding, ka lampi ah na vang hong tan in, mittaw bang khua mu lo a, zan mial bang ka pai lai-in, hong len in ka puk lohna, hong len in aw. Hong len in ka puk lohna, hong len in aw. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuna banah lesson hun tawh zom to ni maw? Hai le, tuni July kha ni 10, 2021, Sabbath ni lesson thulu ding pen tawlnga lo le langdo cih thulu hi. Tawlnga lo le langdo. Tu quarter bup pen tawlngakna, Khazih sungah tawlngakna hi a. Tuni in i sin ding pen, tu kal sungah i sin pen ahih leh a langdo mite, a tawlnga lo mite thu genkhawm ding hi hang. Tuni in ah i lesson te a banban a ni ni in, mate, kong gen to kei ding a, a huampi in ah hong ci gen suk zaw ding hi. Masa in ah i thubulphuh kamlot ngah khatvei sim kik nuam lai hang ei. Bang hangin ah hih lesson te, hih tangthu, Lai Siangtho thute sinkhawm i hiam, bang deihna hiam? Topa in eite bang hong gen nuam hiam, bang hong hilh nuam hiam? Amah i hong hilh nop, hong theihsak nop thumaante, thuthukte i muh i tel theih nadingin ah thungetna tawh ki-ap in ah lesson te enkhawm, pulak khawm ding hi hang. Ai le, thubulphuh bang hiam cih leh Korin masa a lian 10 a neu 11. Korin laikhak masa a lian 10 a neu 11. Leitung beikuan a om eite adingin hih thupiangte i etteh ding hi a, eite hilhkholh nadingin lai sungah kiciamteh ahi hi. Leitung beikuan a om eite in i etteh theih dingin hih hilhkholhnate lai sungah kiciamteh hi, ci-in a Paul in Korin laikhak masa lian 10 a neu 11 ah na gen hi. Hai le, lesson te en suk le hang. Tawlnga lo le langdo cih thulu tungtawn i et tak ciangin ah, hih a tawlnga lo, a tawldam thei lote le a langdo mite pen a puk mite, mawhna sungah a puk mite nunzia hi-in ah, i sungah dikna, daihna taktak om thei loin, lametna kician zong om loin ah, lungkhamin buaigawp, daihna ngah lo a puk mite nunzia, tua in ah tawldam loin ah Pasian langdo hi, cih ahi hi. Ei lamet danin nate hong pian loh tak ciangin, hong piang thute zong i sansiam loh tak ciangin ah i tawldam thei lo. Mate, tulai bang i kim i pam ah sina manna vive, thusia vive hong ging ziahziah, hong ging ziahziah mah hi. Hih thupiangte i lamet dan a hong piang lo, hong piang sunsun zong en sang siam lo. Tua bang ahih tak ciangin ah i tawldam thei lo in ah, tua tawldam lohna panin ah kitawlnga thei lo ahih manin ah langdona ciang ah hong tunpih hi, cih ahi hi. En, mipilte in ah a kan uh tak ciangin, research a bawl uh tak ciangin ah bang mukhia hiam cih leh, innkhawi ganhingte, innkhawi ganhingte, uite khawng, akte khawng ahi phial zongin, saite a kipan, hih ganhingte in ah zinlin ding pen theikhol uh hi, ci mawk ahi ve, lamdang mate. Akte nangawnin guah zuk ding peuh thei. Tua ahih manin ah hih innkhawi ganhingte in ah zinlin ding pen theikhol uh ahih manin, zinlin mat deuh in ah, minute bangzah hiam kisap in ah, om khong thei lo, buaigawp in ah kipei kei in ah om uh hi, ci-in ah mipilte in mukhia uh hi, a kankhiatna uh ah. Ei hun nunung a om, a nungta eite zong i tawldam lo in ah, mate, kibuaigawp den mai ahi ve. Zinlin ma deuh a uite khawng, zawngte khawng, mate, a buaigawp dan in ah tu-in ah ei bang i tangko leh, Mangmuhna sungah gimna nam sagihte a kipan, mate, gimna lianpi teng tung ding ci a tangkote. Tua manin ah, tua gimna teng tun ma-in ah eite zong gim in ah, tawl in ah, buaigawp in ah, om khong thei lo in ah, i tawldam thei lo in ah, Pasian mangngilh zah dong liang in ah ki-om. Unau peng bang hi ci ve, tawlngakna le langdona pen unau peng bang in ah tonkhawm in ah, bangci deuh om uh hi ci. Tua pen koici bangah a peng bang hiam cih i et tak ciangin ah, tawlngak lohna i cih pen up lohna panin ah hong piang in ah, i up loh tak ciangin ah Pasian hong langdosak, Pasian langdo. Tua manin ah tawlnga lo langdo cih thulu lesson siapite in hong vawh ahi hi. Ellen G. White in ah a lai-atna bang gen hiam cih leh, a beisa hun ah Pasian hong sepsaksate, tu laitak a hong sepsakte, mailam a hong sepsak lai dingte i mangngilh tak ciangin lungkim theih lohna, tawlngak lohna, tawldam lohna, mate, Mangte discontent ci-in ah, Pasian hong sepsaksate, hong sepsak laitakte, hong sepsak lai dingte i mangngilh tak ciangin ah, tua in ah lungkim theih lohna hong guan in ah, i lungkim theih lohna panin ah i tawldam lo in ah kitawlnga thei lo in, a tawpna ah langdona ciang dong hong tunpih thei hi. Tua ahih manin hong piang thute i sansiam loh ciang, i telzawh loh ciang, dotna bekbek tawh i kidim ciang, Topa bang hang, Topa bang hang, dotna bekbek tawh i nuntakna kidim tak ciangin ah, kha lamah kipicing lo in ah, tua in ah Pasian langdona ciang dong hong tunpih hi ci maw. In i lesson-te a tomah ensuk le hangin ah, a khatna ah gamlaka a tawlnga lo, a langdo Israel mite thu gen nuam hang. Hih a tangthu i theihsa mah bangin ah, Egypt pan hong paikhiat uh tak ciangin Pasian vangliatna tampi tak mu khin ta. Pasian vangliatna tawh tampi tak, a hotkhiatna tampi tak mu khin ta uh. Himah leh tuate mangngilh mawk uh. Tuate mangngilh mawk in ah hong phunciak in ah tawldam kisa lo in ah hong lungkim thei lo uh hi. Egypt pan hong paikhiat zo kum khat bang hong cing ta, hong val ta. Himah leh amau bang ci, denai gen, a beisa hun a Pasian vangliatnate mangngilh mawk uh. Mate, Pasian in ah amaute ding a tawldam huai penpen ante pen a pia in lungkim thei lo uh. Bangzah taka tawldam huai hi an uh, manna, ready made, huan kul lo. Bek tham lo a, puakpuak kul lo. A kisap hun a bang ci, zingsang a Pasian in giahbuk gei-ah hong khiatsak, na khiat den. Tawldam huai mahmah hi maw tua manna pen. Vitamin namkim om hi lai. Huan zong kul lo, sawp zong kul lo, suk zong kul lo, puak zong kul lo, a tawldam huai mahmah. Manna tawh Pasian vangdenna pia in hong tawldam lo uh. Ka lai, kum tawn kha tawn ah hih manna sim lo a dang nek ding om kei lo zezen ci-in ah hong phun uh hi. Hih manna vitamin om kei lua, i tha bei ta. Hih kum 40 sung i khualzinna ah, hih zah khualzin a lam kipaipai hi a, manna vitamin om kei, i tha bei, sa duh hang. Egypt a i nek tangmaite, lothangkangte, sante, a tuamtuam dawn pawlte kipan tua teng hong lunggulh in ah hong phunciak uh in, Pasian piaksa an hoih penpen tawh hong lungkim thei lo, hong sangsiam lo uh hi. Tua bangin ah nupi papi takpi, pitek putek hi khang cing khin in napi in ah naungekte an duh bang a sa duh in kaptang hial uh hi ci zen ahi ve. Pasian vangliatna tampi mu khin. Ta upa thahnate, mate, Santuipi ah Pasian lamsialsaknate, suangpi pan tuiphulte, tampi tak mu khin napi in ah mangngilh mawk in hong phunciak uh, sa duh a kap hi zen ahi ve. Naupang het lo, nupi papi tang hial. Tua ahih manin ah amaute in ah a mangngilh huai het lo, Pasian vangliatna tampite mu khin napi uh tuate mangngilh zaw in a nek ngei uh, Egypt ah a nek ngei uh sameh peuh hong mangngilh lo zaw khong uh hi. Tua in ah a dah huai mahmah maw. A mangngilh thei het lo ding Pasian vangliatnate pen mangngilh zaw in, mangngilh dia kilawm zaw Egypt a samehte khawng peuh hong phawk zaw in ah lungkim thei lo in hong phunciak uh hi. Tua ahih manin ah Egypt ah ciah kik mai ni, man piak lo a i nek sabelte ngai lua hang, duh lua hang ci-in ah Egypt ah ciah kik dingin hong sawm phial mawk uh hi. Hih bangin ah Pasian sepsaksate amau mangngilh uh ahih manin ah a tawpna ah, mate, amaute pen ciah kik ding zah dong hong gel in ah, Egypt ah ciah kik ding zah dong hong gel in ah langdona ciang hong tungta mawk uh hi. Pasian langdo dinmun, Pasian khapsa gam zuatpih hi napi amau kileh kik ding, nunghei dingin ah hong sawm zaw mawk uh hi. Ei hun bei kuan a om eite hilhkholh nading hih thupiangte kigelh hi, Paul in ci hi. Eite zong i nunluite, mate, khalam Egypt nunluite peuh i lunggulh i phawkphawk lai kha zaw hiam, mate? Pasian hong piak thuphate, a beisa hong sepsakte, tu laitak hong sepsakte, mailam a sepsak lai ding, a vangliatna i muh lai dingte mangngilh in ah Egypt, khalam Egypt nunluite khawng peuh i phawkphawk kha hiam? I nek i dawn ngeite khawng peuh i lunggulh zaw kha hiam? Pasian in tawldamna hong pia nuam hi. Amah i lehdo khak ding pen lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah hih tawlngak lohna in ah langdona ciang tun takpi in ah, hih in ah khalam picin lohna na na hi gige hi. Tua ahih manin ah Pasian in hong sepsak, hong vaihawmsak thute i uplah tak ciangin, i san theih loh tak ciangin, i san siam loh tak ciangin ah lungkim theih lohna in ah i nuntakna hong luah in, dotna bekbek tawh i nuntakna kidim in ah, tua in ah Pasian langdona hi. Tua ahih manin hih tengah Pasian langdo mihonpi bek hi lo in ah i et tak ciangin ah, a thupiang a i et tak ciangin makaipi Aaron-te, Miriam-te nangawn hih langdona hong kihel uh hi. Thukan 10-te ci a kipan tawldam lo, tawlnga lo ahih manin ah Pasian, makaipite nangawn Pasian hong langdo uh hi. Aaron le Miriam bang i et tak ciangin a tangthu ah Lai Siangtho a vek a kikhum loh hang, Mosi zi pen namdangte, Israel mi hi lo mawk ahih cianga, sanggampa zi hi pongin, ahih hang amau it taktak zo lo, ngai taktak zo lo, ahih hang la tua pen pulak lo in im khikhe se ci mate, im khikhe se in ah, ahih hang hih gamlak ah hong tun tak cianga a tawl uh dam lo ahih teh Pasian hong langdo in ah, makaipa hong langdo in ah, bang ci uh hiam cih leh Gamlak Vakvai lian 12 a neu 2 sungah Pasian in hih namdang zi neipa Mosi tungtawn bekin thu gen ahi hiam? Ei tungtawnin zong gen hi lo ahi hiam? Hong ci kha mawk uh hi, Aaron le Miriam tenah. Ei tungah zong, ei tungtawnah zong Pasian thu gen hi lo hiam? Ci-in ah hong phunciak kha uh hi. In, hih a Lai Siangtho ah a tangthu ah i et tak ciangin amau hih namdang zi neipa ci-in ah a namdang zi neih paulap mawkmawk in ah, ahih hangin ah a taktak ah a sungtawng thu ah pen a makaihna, mate, Mosi makaihna kamsang za ci ni maw? Tua pen a langdo hi zaw hi. Tua bangin ah makaipa hong langdo tak ciangin a sanggampa, a naupa, mate, a nau hi lai ven maw? Hih leltak i nau hi lo hiam? A neu lai i puakpuak, i tawitawi hi lo hiam? Miriam bangin a neu lai ka cincin hi lo hiam? Nalgun gei-ah hih leltak namdang zi nei hi lai. Amah tungtawn Pasian thu gen ahih leh ei tungtawn hong gen zaw lai lo ding hiam ci-in ah hong langdo tak ciangin a tom gen leng Miriam hong phak hi. Ahi zongin ah Pasian in tua bang thakhat thu in ah dan pian Miriam phak tak ciangin ah Aaron le Mosi tenah thu ngetsakin hong dam kik hi. Hih tengah thupi ah bang hiam cih leh, tua ban amau unau teng kilangdo in ah, makaite langdo in ah hong buai gawp tak ciangin ah Pasian thungen dingin ah, thu kingetsak dingin ah sawl in ah, ahih tak ciangin ah amau zong kuamah kimawhsaksak nawn lo e maw. Ei bang hi leng, Aaron khawng hi leng mate, nang pat masa kai ve, nang hih masa kai ve, nang tua ci se ve cin, nang tua ci se kei le cin kei zong mate, cin ah kuamah kimawhsaksak nawn lo. Mosi in zong kuamah mawhsak nawn lo in ah, kisangsiam in ah, kimaisak in ah, thu hong ngetkhawm uh tak ciang, hong thum tak ciangin ah Miriam a phaknatna pan hong dam kik hi. Hih pen Pasian in ah thu um mite sungah hih bang lungsim puak i neih ding hong mu nuam mahmah hi, ci-in ah lesson sungah kimu thei hi. Mate, buaina, langpanna, pawlpi sungah, innkuan sungah, mate, i nasepna om kha mah ding. Tua bang tak ciangin ah kimawhsaksak nawn lo ding, nang tua ci masa la, nang tua ci ve cin, ci banga kimawhsaksak nawn lo ding ah, kipumkhat a thu i ngetkhop ding, mate, kimaisak ding. Tua bang lungsim puak pen Pasian a tate tungah bang lungsim puak mu nuam mahmah hi, cih maw. Lesson hilh nop thu khat hi. Tua khit ciangin ah thukan 12te i et tak ciangin, thukan 12te i theihsaite maw, i et tak ciangin ah, tulai dan hi leh a tamzaw thukimna tawh na khensat mawk uh leh bel vaisah mahmah ding maw. Tamzaw thukimna na zang kha lian leh bel tua tungin bel a vek vua Egypt ah ciah kik kha ding hi. Cihnopna, a tamzaw thukimna hoih kei a ci nuam zong hi kei a, tulai committee khawng, church board khawng ah mate a tuamtuam ah a tamzaw thukimna kipsak nei cih dan na pai peuhmah leh bel poi peuhmah ding hi. Bang le bang le, ei gen nop in ah tua tamzaw thukimna, tawmzaw thukimna ci lo zaw in ah a uplahna uh, a muanlahna uh tuni-in ah a gen nuam zaw hi hi. Thukan 12 kisawlin sawmte in ah, ei, gam ka en uh a, hoih takpi mah hi, bawng le nawi le khuaizu luang takpi hi. Singgahte zong hoih takpi a, lenggah khil khat pen papi nin zawng liangin ah tua zah in a gam uh hoih hi, ci-in ah thu hoih vive hong puang masa in a tawpna ah bang gen hiam? Ahi hang a mite uh gol lua hi. Anak mite, mate, giant. A mite gol lua, amaute mai-ah kote pen kauphe bang bek ka hih manin ah la zo kei ni, a gam uh hoih lua, hoih mah. A mite gol lua te la zo kei ni, ciah kik mai ni, ci-in ah thu hong puak uh hi. Ahi zongin sawmten tua bangin ah thu a puak laitakin ah Joshua le Caleb ten bang hong ci? Sanggamte aw, ute naute aw, Topa langpan kei ta peuh ni. Zo ding hi hang, zo ding hi hang, Pasian zawhpih ding hi, ci-in ah hong gen uh hi. Mainawt ding hi hang, pai ding hi hang, ci-a hong gen tak ciangin ah thukan sawmte le mipite bang ci, hong heh lua ta. Nakpi taka awng gawp in ah suang tawm in ah Joshua le Caleb deng dingin ah hong tai ngeingai, awng, nakpi tak awng in ah hong tai ngeingai uh. Note gel ci-in ah hong den sawm tak ciangin ah Pasian vangliatna biakbuk ah hong kilang in, tom gen le hang. Den a Joshua le Caleb a den lup sawm a heh mahmah, awng veva sa, awng gawp sa hong pai ngeingaite pen dai khipkhep sa, khuadak zong khuadak ngam lo-in ah kun khinkhian, kun khinkhian sa in ah giahbuk hong zuan kik uh hi. Tuni-in ah hih thukan 12te tungtawn ah bang kiphawksak nuam hiam cih leh, positive report ci ni mah ta, a hoih lama thu zasak ahih kei leh la ci mai ni mah ta, hong piang thute pen sangsiam cihna hi ve. A hoih lamin ah, makaite in ahi zongin ah i pawlpi sungah, innkuan sungah i nuntakna a hoih lam bekbek ah na i lak ding, i san ding, tua kiphawksak nuam hang. Mihingte in ah khat veivei zong hi in a, a tawntung zong hi mai maw te. Ei feeling ci mai ni maw. Ei feeling, mihingte i ngaihsutna le mihingte thungetna i thupitsak tak ciangin ah, i bulphuh luatkhak tak ciangin ah, tua in ah guallelhna hong ngahsak zaw hi. Biakpiakna zong ei feeling thupisak zaw, mate, Pasian in bang deih hiam? Mihingte ngaihsutna, mihingte thukhenna i bulphuh khak luat tak ciangin ah, tua in guallelhna lamah hong tunpih zaw in ah, Pasian langdona lam hong tunpih zaw hi. Tua ahih manin, hih bangin ah tua tanglai-a i pu i pate, Israel mite i gam sungah hong zinna teng uh i et tak ciangin ah, langdona tawh hong kidim in ah, tawlnga lo in ah, lungkim theih lo in ah, sangsiam lo hong om tak ciangin, Pasian hong langdo uh a, hih bang langdonate in ah phaknatna bang kilawh baih mahmah hi. Tulai i nuntakna zong, makaite langdona khawng, mate, siate langdona khawng pen kizel baih mahmah, kilawh baih mahmah ahih manin ah kidop mahmah ding. Mate, kidop mahmah ding thupi hi. I pawlpi sungah, i nuntakna ah, koikoi ah i omna maw, tua thupi mahmah hi cih gen nuam hang. Tua ahih manin ah, hih Aaron-te, Miriam-te langpannate, thukan sawmte, report-nate in ah phaknatna bangin ah kilawh baih mahmah in, lauhuai mahmah in ah, tua in ah tawldam lohna le langdona ciang tunpih hi. I pawlpi sungah i nuntaknate i etteh dingin ah kigelh hi ci hi. Tua khit ciangin ah manna thu en kik leuleu le hang. Denin Pasian in ready made, mate, baihsa lian a, sepsep bawlbawl huanhuan zawh a kul lo ding a, paipaina puak zawh a kul lo ding a, manna na pia dingin ah amau bel manna sim lo a dang om keikei lo ci-in ah hong phunciak mawk uh hi. A taktakin hih manna in bang hiam, bang lim lai hiam ci i tak ciangin ah, hih manna pen keimah in nuntakna an ka hi hi a ci Jesu limla na na hi gige hi. Johan lian 6 a neu 51 i et tak ciangin, Johan, Lungdamna Johan lian 6 a neu 51 ah, Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, kei pen van panin hong kiasuk an ka hi hi, ci maw. Kei pen van panin hong kiasuk an hi. Manna zong nisim a, zingsang sim a van pan kia den hi ven maw. Tua ahih manin ah Jesu in ah, kei hong ne mi peuhmah nungta tawntung ding hi, ci hi Jesu in. Kei pen van pan hong kiasuk an ka hi a, kei hong ne mite nungta tawntung ding uh hi, ci-in ah hong gen hi. Hih manna in ah Jesu nuntakna an ahi Jesu limla na hi gige hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa Jesu in khalam gilkialte gilvahna hong pia nuam hi. Leitung i khualzinna a tawldam thei lote tawldamna, lungkimna hong pia nuam hi. Tawldamna man taktak hong pia nuam hi. Tua ahih manin ah kei pen van pan hong kiasuk nuntakna an hi. Kei hong nete a gilvah tawntung ding a, nungta tawntung ding hi, ci-in ah hong sam in ah hong kham ngiat hi. Jesu in ah i pumpi ci le sa kisapnate zong, khalam kisapnate ah hong pia nuam hi, hong tawldamsak nuam hi. I khalam gilkialnate ah hong gilvahsak nuam a, taksa gilkialnate ah gilvahna hong pia nuam hi. A thupi in bang hiam cih leh, um in amah muang in ah i zuat ding, tua bek kisam ziau hi. Um ding, muang ding, amah kiang zuan ding, tua hi ziau hi. Tua i up lohna pen in ah, ahi ve, a poi penpen maw, i up loh tak ciangin tawlngak lohna ciang, tawldam lohna ciang hong piangsak in ah, tua in ah langdona dong hong tunpih in ah, sih tawntungna ciang hong tunpih toto na hi hi. Tua ahih manin ah Jesu in eite tawldamna man taktak hong pia nuam in, kei pen van pan hong paisuk a nuntakna an hi. Tawldamna hong pia nuam in, ka kiangah hong pai un, ci-in ah hong kun, hong sam hi. Tuni-in ama kamciam i up a, ama kiang i zuat a, ahih leh tawldamna man taktak ngah ding hi hang, ci maw. Tua khit ciangin ah a thupi, tu kal lesson a thupi mahmah khat lai-in bang hiam cih leh Mosi i palai sepna. Mosi i palai sepna. Mosi palai sepna i et tak ciangin ah, a masa khatna, mipi le Pasian kikalah, mate, mipi le Pasian kikalah, tua khit ciangin ah, a sanggamte ci mai ni maw, a sanggam a ute in ah Pasian langdo tak ciangin ah thumsak ci bang. Mosi palai sepna, tua pen tu kal i lesson ah a thupi penpen khat hi ci. A mite in ah tawldam lo in ah, tawlnga lo in Pasian hong langdo tak ciangin ah Pasian in tom gen le hang, Mosi aw, hih mi khempeuh hih gam sungah that mai ning in, nang le na innkuante minam lian in ah hong bawl ning. Nang innkuan sung pan minam lian khat piangsak kik ning. Hih teng that mai ning ci-in ah hong gen tak ciangin Mosi in ah hong palai, hong sem in ah, Topa aw, that peuhmah kei in, a mawhna uh maisak in. A mawhna uh maisak ta peuh in. Na maisak kei ding a leh nuntakna laibu sungah a kigelhsa keima min na phiat inla, amaute mawhna maisak in ci-in ah palai sem in ah hong thumsak hi. Tua tak ciangin Pasian in thungetna dawng ci ni maw. In, hih Mosi nuntakna in bang hong lak leuleu, bang phawksak leuleu hiam cih leh, Jesu limla mah na hi zel hi. Dan a manna in ah Jesu kawk, Jesu limla hi cih mah bangin ah Mosi in zong Jesu limla na hi gige hi. Tua in Mosi in a mipi ta ding thumsak in ah, mate, palai hong sepsak mah bangin, Topa Jesu Mosi khit kum 1400 tak ciangin ah Topa Jesu hong khang in ah, Topa Jesu in zong a nungzui ta ding ah thu hong ngetsak hi. Tua ahih manin ah hih Mosi nuntakna pen, a palai sepna pen a thupi mahmah hi in ah, Jesu limla hi a, tuni-in eite zong, nang le kei zong, thu um mite, Adventist-te pen Pasian le mite a kilemsak dingin ah Pasian in hong sap, hong teltuam, hong deih tapidawte hi. Ei mimal, ei innkuan ading ciang bek hi loin, hih a mangthang ding, mawhna sungah pukcip ding mite le Pasian kikalah palai a sem ding, a kilemsak dingin ah Pasian eite hong teel, hong sap hi hang ci maw. Tua ahih manin a thupi a hih tengah bang hiam cih a kisam penpen ah maisakna. Mosi in maisak, kiphunphun nawn lo. Nang tua ci vial, nang nong na hih masak vial ci bang om nawn lo. Maisakna a thupi hi. Tua ahih manin hih maisakna in ah kithakpatna hi in ah, tua pen i mimal nuntakna ah, i innkuan sungah, i pawlpi sungah kitangsam mahmah hi. Maisakna in ah kithakpatna hi. I maisak ciang tua pen kithakpatna hi in ah, ei, mate, na khawng i hih ciangah, ei, hih hoih kei luai. Mate, hih teng, a lui teng, nuaicip nusia pai in ah thakpat mah bangin ah maisakna in kithakpatna hi. Tua pen i mimal nuntakna, innkuan sungah, i pawlpi sungah kisam mahmah hi ci maw. Tua khit ciang i phawk ding a thupi khat leuleu ah bang hiam cih leh, hih maisakna tawh kisai in Pasian in Mosi thumna ngai in ah a mite mawhna maisak hi mah leh, a mawhna i gu ci dia bai ah a gau bei lo mawk, tua pen zong i phawk ding maw, thupi mahmah hi. Mawhna kimaisak mah leh mawhna gu, mawhna gau bei tuan lo. Mosi in ah tua gamlak a thumsak tak ciang Pasian a that mai ding a cih pen that mai lo in ah, kum 30 le kum 8 sung bang makaih lai, ompih lai. Ahi hangin ah a mawhna gu thuak in ah, tua a langdo teng pen khapsa gam lut kha lo hi. Tua pen mawhna i gu, mawhna i gau ahi hi. Tua ahih manin ah i nisim nuntakna, Khristian nuntakna, i mawhna hong kimaisak mah leh mawhna gu i a gau pen bei tuan lo ahih manin bangzah takin lipkhap huai hiam, kihtak huai hiam, lauhuai hiam cih mate, tua phawk ding zong thupi hi. Bang hang Pasian maisak ahih leh tua khawng thuaksaksa lai maisak lo hi lo ding hiam cih deuh huai maw. Ahi zongin ah tuni-in ah kei i tel dan bang hi leh, bang hangah Pasian tua bang omsak, maisak ciah gu omsak thuaksak veve hiam cih tak, mawhna bangzah takin ah lauhuai hiam, lipkhaphuai hiam cih, mate, mawhna a huathuai zia, a kihtakhuai zia hong phawksak nuam hi kha ding hi ci-in ah ka ummawh hi. Mosi nangawn zong tua zah Pasian in ah ompih in makaih in ah gum tinten hi mah leh suangpi tungah ci ni mate, hong khialhkhakna hangin ah khapsa gamah lut kha lo kiau se hi. Tua ahih manin tuni-in ei tapidawte, hun nunungah om eite, thuhilhna hihte ki-at hi, kiciamteh hi i cih mah bangin ah, Pasian ompihna tampi mu khin ngah hi mah lehang, dena khapsa gam a lut kha lo kiaute bangin ah Pasian hotkhiatna i ngah loh khak kiau ding pen dahhuai mahmah hi. Mate, Pasian ompihna tampi ngah kha mah ni, ama makaihna zong ngah kha mah ni, hi mah leh khapsa gam a lut kha lo kiaute i bat khak ding pen dahhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah hihte tungtawn ah eite pilna lai-in ah eite thuhilhna ding ki-at hi a cih mah bang eite simin maw, Pasian makaihna i zuih ding thupi hi. Hih i lesson-te i et tak ciangin ah thupi mahmah in ah, tulai leitung khuahun tawh zong kituak mahmah hi. Pasian in ama sungah a tawldam ding hong sap, amah umte a tawldam hi ziau hi mate. In tu i lesson tawpna lamah i et tak ciangin ah upna le bang ei a nih hong om pen upmawhna ci khat mate, upna le upmawhna, upmawh, lunghianna, tua khatna om hi. Upna i cihna Pasian itna muanna hi-in ah, tua in ah thumanna hong makaih hi. Upna i cih tak ciangin ah Pasian itna muanna hi-in ah, tua in ah a thu hong mangsak, upna in thu hong mangsak. Ahih hang upmawhna in bang hihsak ei a, thukham hong palsatsak, upmawh. Eva in bang ci, singgah ne le mel hoih zaw ding a ummawh. Mate, ummawh ahi ve. Dena pen upna, ummawhna. Singgah ne leng mel hoih zaw ding, pil zaw ding ci, ummawh ahih tak ciangin ah tua in bang ci, thukham palsatsak. Upna in thu mangsak. Tegel kibang dektak napi in kibang het lo maw. Tua ahih ciangin upna tawh kalsuan i hiam, ahih kei ummawhna tawh kalsuan i hiam? Kaina in biakpiakna zong tua mah hi. Upna le na upmawhna tawh hi maw. Hih ni-in Pasian bia leng zong hong sang sam lo dia. Mate, thusia gen ding hi kei veng, thusia bawl, Pasian bia ding veng, Lai Siangtho sim ding mah hi veng. Upmawhna tawh i kalsuan tak ciang tua in thukham palsatna hi-in ah, tua in ah tawldam theih lohna le langdona ciang hong tun in ah tawntung sihna ciang hong tunpih thei hi ci maw. Hih Thursday ni sinna i et tak ciangin ah bang hiam cih leh, hih Jesu nih veina hong pai ma diak a, a nungta eite le hih gamlak ah a vakvai Israel mite i kibatna bang teng om hiam ci mate. Gamlak ah vakvai Israel mite le amau hong khapsa gam zuan mah, ei zong vantung gam a zuan mah i nuntak zia a pen a kibang mahmah hi-in ah, amaute tawh i kibatna bang teng om hiam, bang teng a kibang kha hiam? Lesson in hong phawksak nuam hi. Pasian mite in khapsa gam zong in ah gamlak ah vakvai uh hi. Hih gamlak cih tak ciangin ah, ci lesson in maw, gamlak cih tak ciangin ah khiatna tampi nei hi. Gamlak in khiatna tampi nei in ah, tulai hun bei kuana mate, a bei thei lo gualnopnate, mediate, online-te, tua khempeuh huam hi ci mawk ahi gamlak in maw, i lesson a tenah. Gamlak cih tak ciang khiatna tampi nei in ah, hun nunung a, ei hun bei kuana mate, bei hun nei lo a, media zatna tawlnga lo a mate, gualnopnate a tuamtuamte huam hi. Tuate tawh in khuamial sungah vakvai inah i hun bei kha hiam? Mate, Sabbath off ci napi inah i tawldam kei veve hiam? Daihna i ngah kei veve hiam? Hih gamlakah vakvaite tawh i kibatna bangteng om hiam cih i kisit phat, i kingaihsut phat ding maw? Tua ahih maninah Israel mite mah bangin, Israel mite inah bawngnawi le khuaizu luanna khapsa gam a zuan mah bang eite zong tawldamna mun a zong le a zuante i hi a, tua mun a tung lahte i khak ding, a tung kha lo kiaute i khak ding pen dahhuai mahmah hi ci maw? In thukhupna i et tak ciangin, dena i gen om mah banginah, upna i cinah Pasian itna muanna hinah, tua inah Pasian thu hong mangsakin upmawhna inah thukham hong palsatsak a, mate, upmawhna tawh i kalsuan ciang, ei, Kainan dah hih tawh bia leng zong Pasian biak ding nading hi ven. A hoih penpente ka neih le, ka neih lak pan a hoih pente mah hi ven. Cin upmawhna tawh i kalsuan tak ciang thukham palsatna hinah, tua inah langdona hinah tawntung sihna ciang tunpih thei hi. Tua ahih manin tuninah i lesson inah Khazih sungah tawlnga, tawldam dinah hong deihsak hi. Late, Phatna Late dawng 103na tang 2na hong sim ning ei. Phatna Late dawng 103na tang 2na ah, Topa ka phat dinga, ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Topa ka phat dinga, ama migitna ka mangngilh ngei kei ding hi. Dena Israel-te tawh i kibatna bang om hiam? Pasian vangliatna tampi mu khin. Himahleh mangngilh mawk uh. Topa thahnate khawng, San Tuipi ah lampi sialna tampi mu khin. Ahi zongin Late lai-atpa inah Topa ka phat dinga, ama migitna a hoihnate mangngilh ngei kei ning na ci hi. Tua ahih maninah Peter laikhak masa lian 5 a neu 7 ah zong bang ci hiam cihleh, Pasian in note hong lunghimawh ahih manin, na lunghimawhna uh, na haksatna, na lungkhamna khempeuh ama kiang tunpih unla, tawldam un cinah hong sam hi. Tuni-in Topa in eite a tawldam dinah hong sam mah bangin ama kiang pan pai tawldamna taktak, nopna, daihna taktak Topan a tate tung tungsak ngiat ta hen. Lungdam ei le, thungetna tomno khat nei kik ni. Pa Pasian, ka lung uh a dam hi. Tuni-in kicing lo siam lopi-in nangmah kammal lessonte ka pulakna, ka genkhiatnate uh, genkhiam hawmkhialte mawhmaina hong pia in. Nong theihsak nop, nong hilh nop thute, thuthuk thumante Kha Siangtho ka lungtang uh hong guangin, hong huau in, hong hilh in, hong gen inla, upmawhna tawh a kalsuan, upmawhna tawh nangmah hong bia, nangmah maipha hong zong hi loin, upna tawh nangmah hong zuan, nangmah hong beel na tate hong hisak in. Ka neih lai hun khempeuh nangmah ompihna nong ngahsak lai, nang Jesu min bek suangin thungen kei ung, Pa Pasian aw. Ai le, tun i hun banzom ni inah, min phatna la hong sa dingin ah innkuan la pawl, Pa C.K. Mangte innkuan, Jesu min tawh sam ni le. Kai le, tua in ah a huam thungetna nei ni. Topa mai-ah kun ciat ni. Hong it ka Pasian, hong bawlpa na hi a, hong tankhiapa na hi. Tuni in ah nangmah in nong bawlna le nong tatkhiatna ni ciaptehna ni ahi na Sabbath ni siangtho in ah na tanote nangma thu lungngai khawm le nangma phatna la sa thei dingin ah hun pha hun kilawm nong piak manin ah Topa na min kong phat hi. Tuni a kong biakpiaknate uh Topa a santak biakpiakna hong suaksak in, ka hihna bangbang un ah Topa na maipha hong zong hi ung. Topa Pasian, kong pai uh ciangin ah ka lungsim vangikpite nangma kiang hong suah hi ung. Tuni in ah Kawlgam a natna satna hangin ah a buai ka u ka naute ka phawk uh hi. Oxygen nangawn kham lo in ah om uh a, Topa, sihnate kithuap in ah Topa Pasian, nangma nasemte nangawn Topa Pasian aw, si in ah om uh hi. Topa, nangman hi natna panin ah Topa Pasian aw, damna a lamdang in ah Topa, nangman hong piaksak ta in. Bek tham lo in ah Topa Pasian, kumpi lam pan zong bangmah sem zo lo in ah mipi lam le galkap lam buaina tampi mun tuamtuam ah om a, hihte khempeuh ah zong Topa Pasian, nangman kumpi hoihtak Topa hong piaksak in. Tuni in ah Topa, Kawlgam a dingin ah na gelsaknate telban lo hi mah le ung, na thu lungdam taka Topa Pasian aw, suakta taka ka tangko theih nang, mi kim in ah suakta taka Topa Pasian aw, a sepna a bawlna thamante ngah a, gam nuamtak a suak thei in ah Topa Pasian aw, nangman hong bawlsak ta in. Tuni in ah Malaysia zong ka phawk uh hi Topa, na tanote ka belhna uh gam hi Topa, nangman thupha hong piaksak in. Kumpite, vaihawmte le siavuan siamahte zong in ah tu laitak a natna dona Topa a buai, Topa Pasian aw, nuntakna thap phial a Topa a sem a bawl na tanote khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Bek tham lo in ah Topa Pasian, UN lam a kote a dingin ah vai hong hawmsak ulian makaite zong in ah a sem a bawl kamphen ciang dong Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak a, amaute tungtawn in ah Topa, na tanote tampi in ah gam thumnate tungah nangma hoihnate hong muhsak nangin ah nangman ompih ta in. Topa, tuni in ah ko na pawlpi micing lo takte Topa Pasian, nangman Topa hong taisan lo a na hoihna tawh nisim in ah Topa nangman hong kilangsak zel, kum khat val biakpiaknate biakinn tung zo lo hi mah le ung, online te Topa Pasian, tatsan lo in ah nangman nong neisak a, na tanote cidam in ah nangman na ompih zel in ah Topa, na min kong phat hi. Tuni in ah pawlpi panin ah dam naupaite ahi Nu Lun Nu, Nu Lun Bawi, Nu Huaipi, Nu Cing Bawi le Nu Lu Lunte ka phawk uh hi Topa Pasian. Amaute a hun tak ciangin ah cidam takin ah nau a suak theih nangin ah Topa, nangman cidamnate pia a, bek tham lo in ah nau suah ciangin ah zong kote i piak zawh val hi lo. Topa Pasian aw, a sum beite ahi zongin ah Topa, nangman kote, ko le ko kisik zo a, cidam taka Topa Pasian, mi ka kisuah zawh nangin ah Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Bek tham lo in ah Topa, pawlpi in ah thungetna ka phawk den ahi Pa Peter Khaipi, Tangpaupi, Nu Cing Khan Lun, Sia Nu Lian Vung, USA, Nu Daily Sun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Suan, Pa Thang Khan Lal, Pi Siami Aizawl, Pi Thuami Munlaite ahi zongin ah tu laitakin ah ka pawlpi mipite ahi Topa Pasian, Nu Gel Cing zong Topa Pasian, dam lo in ah lupna ngak hi. Topa Pasian, nangman na tanote hihte bek tham lo in ah a dang dam lote zong om ding. Zato Mangpa ka Pasian nangmah na hi. Tuni in ah a natnate uh tuam hi mah le a damsak thei ka Pasian, hong bawlpa na hih manin ah Topa, nangman damna tuni in ah na tanote hong piaksak ta in. Tu laitakin ah Topa Pasian aw, ka pawlpi uh area khat ahi Sanwe ki-lockdown in ah Topa, na tanote pawlkhat nangawn zong positive in ah om uh hi. Nangman Topa Pasian aw, hih sungah a om na tanote a hoih pen in ah Topa, nangman hong gelsak in. Mihingte in ka lungkhamnate uh Topa, a tawpna nangma min phatna le nangma gelna a hoihnate a musak thei ka Pasian, lampi a nei ka Pasian in ah Topa, nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa Pasian aw, hihte bek tham lo in ah thongkia ahi Tangpau Za Mung, Kawlgam a om, Tang Do Khan Mang, Malaysia, Tang Thang Kap Tuangte zong ka phawk uh hi. Tua lo unau dang ka Zomipihte zong om hi. Topa, nangman a sawt lo in ah a suahtak theihna uh le tuni mahmah in ah Topa, thong sungah a thak in ah a lungsimte suakta nangmah tawh kizopnate hong neisak in. Topa, nangman kem in, nangman makaih in, nangma khut sungah kong ap uh hi. Tu laitakin ah Topa Pasian, nangma mai-ah kong lui uh ahi sumpi le lawmbawm pan ahi zongin ah Topa, lungdam sumpi a tuamtuamte na mai-ah kong lui uh hi. Topa, nangman hong sansak in, a piakhiate nangman thupha pia. Hih sumte nangma gamzai nang le Topa Pasian, pawlpi dinkip nang le mazai nang in ah Topa, nangman hong zatsak in, nangma khut sungah kong ap uh hi. Tuni ka hun ka vai khempeuh uh ah Topa Pasian, nangman hong ompih in. Topa, na Kha Siangtho in nong makaih, nong gualzawhpih nang le Ka sep ka bawlna khempeuh na minthan nang le na gamzai nangin a nong zat nang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kai le lungdam hang ei. Tuni in ah hun pha hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. I kim i pam ah thusia lasia i muh om in ah, i zak om in ah, lungkhamhuai thute tam mahmah leh i Kawlgam ah hi leh oxygen-te kikham zo lo a, khuaneute ah zong mi kipuk zihziah in ah om in ah, Malaysia zong natnate khang a, bek tham lo in ah Malaysia i home cell area ahi Sanuite zong ki-lockdown cip, sikling kikai cip in ah pawlpi mi pawlkhat bang positive in ah om hi phial mah leh, tuni in ah Topa i hoihnate tul tuan lo a, Sabbath ni a manphatnate tuni in ah kilamdang tuan lo ahih manin ah biakpiakna hong neisak i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni in ah eite hanthotna hong pia ding Pastor Thang Deih hi ding a, amau thu tawm khat mate introduce na khat hong nei ning. Pastor Thang Deih le a innkuanpihte pen ko a ding bang pen ka nuphal hi in ah, a lawmnu le ka lawmnu unau hi in ah, Darkhai pan in ah ko ka pusuah ni uh zong a kibang e maw. In ah, kum 2000 May kha in ah Darkhai khua pan in ah neih teng lam teng mah zuak in ah Spicer a zuan suk hi uh. June kha 30 kim in ah Spicer tung in ah, tua takah haksapi mah in ah na sem kawm in ah, sang na na kah in ah Lai Siangtho na na sin hi ung. Amau 2006 kum tawp lama BTh a man ciang in ah 2007 ciang in ah Delhi lam pai in ah, refugee in ah na na om in ah, tua a omna mun ah zong ei pawlpi, ei Zomi teng mah na na kaikhawm in ah tua takah pastor na na sem hi. Topa'n ompih in ah, Topa'n thupha pia a, 2011 December kim hi mai ning, tua in ah Australia a innkuan un ah na na leng hi. Topa'n makaih zel a, tuni in ah ama hun hong neih ding bek tham lo in ah, ama hun neih ma in ah Siamah Ciangnu in ah Pasian min phatna la hong sa ding a, Siamah Ciangnu pen i pawlpi in ah i theih mahmah mate, hi takah crusade ciang a i sap ngei ahi Siamah Ciangnu, Siamah Ngaih Hau i naute mate. Hi in ah, Siamah Ciangnu pen Sia Thang Deihte i monu hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Tua in ah a masa in ah Siamah Ciangnu in ah Pasian min phatna la hong nei in ah, tua khit ciang in ah Sia Thang Deih in ah hanthotna tawh hong zom pah ding hi. Jesu min tawh amaute a sam hi pah ni. Mi pawlkhatte in sihna lim guam sungah nawk laitak, Topa aw, kei le ka nunna nong hawi lai maw? Nang hong phat thei lai ding nuntakna hun hong kop lai, lungdam si Piak ding dawn ding a giautau laitak. Topa aw, kei lel a kicing in nong pia maw? Silh le ten ding zong a thuapthuap in nong guan lai. Lungdam sing Topa, kei nong it khak zenzen. Mi pawlkhatte in ka mangin lam a haih laitak. Topa aw, kei lel kong phawk khak theih nuam si. Miten hong taisan in Satan lam pial khin zong le, puk lo ding Topa, kei hong hehpih in maw? Mong nei lo Topa itna, bei ngei lo Topa phatna, kikhel lo Topa hoihna, kicing hi kei tungah. Thang tawntung tawntung hen, mang tawntung tawntung hen, husang thei khempeuh in Topa phat ta hen. Mong nei lo Topa itna, bei ngei lo Topa phatna, kikhel lo Topa hoihna, kicing hi kei tungah. Thang tawntung tawntung hen, mang tawntung tawntung hen, husang thei khempeuh in Topa phat ta hen. Husang thei khempeuh in Topa phat ta hen. Amen. Hai le, tuni in ah Pasian hehpihna le hong itna hangin ah Malaysia um ZAC, hai na ka genkhial tam maw? ZAC pawlpite tawh hih bangin ah Pasian in hun hoih khat, hun nuam khat gelsak ahih manin nakpi takin ah Topa tungah lungdam thu ko masa ing. Hih banga hun hong gelsak Sia Tu Mungte hi zong, Sia Daniel-te hi zongin ah, pawlpi mi khempeuh ahi zongin ah, Topan ama hong piak thupha namcin tawh hong vuk ta hen. Aw, ko zong tuni in ah nung nipi ni le tuni pen online tawh, Zoom tawh hih lai-ah ka na tu ung. Na na kikhawm ung, hih lai pawlpite zong. Nung ni thum sung hong lockdown ahih manin ah, tua lockdown na bel hong kiphel ta hi in ah, ahi hang restriction maw, tua hong um e maw. Hong um ahih manin ah, tua teng tawh tuni ciang kikhawm in ah, Zoom tawh, ahi hangin ah maikal ah bel a ngeina bangin ah biakinn ah kikhawm ta ding hi ung ci, thusia lasia le news thak khawng hong um kei leh. Hi in ah tuni in ah hih bangin ah kikhopkhopnate pen i biak Pasian vang hi in ah, hih lai munah zong kei hong thei khin zong khat le nih zong um kha in um in ah, hong thei nai lo zong um kha ding uh teh hang dingin ah, lawm Daniel, Sia Daniel in ah hih bangin gen khin ahih manin ah tuate paito nawn kei ni in ah, Zoom tawh thugen pen bangci a sau ve i gen luat le zong ninhuai mahmah mawk ahih manin ah, a tom thei penpen in ah hong gen sawm ding hi. Nungkal zong kong gen ding hi in ah, hang ko hih lai zong buk vei omna tawh ka lawmnu le kei maw ka nih un ah na ngah kha ka hih manun tua teng tawh tun zong khuh sih tak ma khuh lai in ah, ahi hang Pasian in a hehpihna tawh hong umpih ahih manin tunin kimu thei in ah, no tawh a nungta Pasian, i biak Pasian, hong nei Pasian thu genkhawm thei ding hih manin ah nakpi takin kipak mahmah ing. Tuni in ah hih lai-ah ka gen khoppih pawlpite zong, Malaysia um pawlpite khempeuh, a kuamah khempeuh, haksatna, natna, satna a thuak, sinkham lungkham mi khempeuh zong Topa in ah amah hong piak damna, a liamma hanga damna tawh hong umpih tek ta hen ci-in ah a nungta Jesu Khazih min tawh zong thupha hong pia ing. Le i hunte paito ding hanga, tulai hun pen i theihsa hi a, i kim i pam thu i theihsa hi. Sihna natnate in kimvelin hong hualin hong um cih hi cih zong i theihsa hi. Ahi hangin ah tuate i et tak ciangin ah eite in ah leitung bei ding hun nai a, Jesu hong pai ding hun nai hi cih pen hih i kim a pam thute mahmah in zong hong thei ciansak hi ci. Tuni in ah tua tawh kisai thu khenkhat maw, khenkhat ci ne. Nidang a thu a tuamtuam bel gen lo in ah khenkhat thu kikum khawm ding hi hang cih tua hong gen masa nuam ing. A Lai Siangtho simna nei ni. Hebru a lian 10, 37. A sawt loin hong pai ding pa hong tung ding a, hong zekai nawn lo ding hi. Khat sim lai ni. Rom a lian 13, 11na ah, tu hun pen bang hun hi ta hi hiam ci-in thei ta na hih manun, tu-a bangin na gamtat ding uh ahi hi. Tu-in note in khua phawkin na khanlawh ding uh hun ta hi. A nuai-a sim lai ni. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih i upcil lai sangin tu-in Pasian in leitung haksatna panin eite hong hotkhiat ding hun hong nai ta hi. I sim kammal Topan thupha piaksak ta hen. Hai le, hih tawh kisai in ah Jesu hong nai mahmah ta. Zing ciang Jesu hong pai ding ci leng kuan, zing ciang pai ding hi cih kuaman amah khan ngam lo ding hi hang ei. Thupiang tampi tak om hang zong maikal hong pai ding hi ci leng zong pai ding hi cin amah khan ngam lo ding hi. Ahi hang Jesu pen hong nai mahmah ta hi cih tua hun ciang tua i Lai Siangtho sim mah bang hi a, in ah, tu hun pen bang hun ahi hiam ci ai ve. Bang hun ahi hiam ci-in thei ta un. Thei na hih manun tua bangin na gamtat ding, tua bangin ci ai ve maw. Tua bangin na gamtat ding uh ahi hi. Tua leh i gamtat dan ding pen a nuai-ah hong gen leuleu hi. Khua phawkin na khanlawh ding uh hun ta hi ci ai ve. Hi na, ZIV ah bang ci hiam cih leh na ihmutna panun na khanlawh ding uh hun ta hi ci. Khua phawk cih ciang ihmu cih ciangin ah ei leitung ihmutnate a na gen hi loin kha sungah ihmutnate a na gen hi. Hi na, Pasian thu i phawk lohnate, leitungah i buainate, ahi hang Pasian sungah kikhawmkhawm napi-in kikhopkhop kawm mah tawh ihmu in ah i Pasian thu don loin maw, i inn sungah don loin ah tua bangah i umnate ihmu na na hi hi. Tua ahih manin ah i ihmutna pan i khanlawh nadingin ah i biak Pasian in ah hih bangin ama kammal tawh tuni-in hong na hanthawn na na hi hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah a nuai-ah en kik ni. I upcil lai hun sangin Pasian in leitung haksatna pan eite hong hotkhiat ding hun hong nai zaw hi ci. Man hi. Nidangin Jesu hong pai ding hi cih ni neu lai pa tekin zong kigen hi. Ahi hang tu dong pai nai lo mah hi. I upcil lai hun sangin ah tu-in Jesu Khazih pen hong pai ding hun pen hong nai zaw tham ta hi cih maw. Tua hong na gen, hong hotkhiat ding, leitung haksatna pan maw, hong hotkhiat ding hong nai zaw hi ci-in ah hong na genna na hi hi. Tua ahih manin ah tu laitakin khua phawk un ci, khanglo un ci-in ah hong gen ta hi. Jesu sungah om un, khanglo un, nuntakna lamah pai un ci-in ah hong na gen hi. Le khat sim lai ding hi hang Lai Siangtho. Late nambat 95 tang 6na ah hong pai un, amah bia in kun ni. Eite hong bawl Topa mai-ah kun ni ci. Leitung haksatna kawmkalah Topa bia in ah kun ni. Ei teng bawlpa, hong tanpa, hong honkhepa mai-ah kunin bia ni ci-in ah hong gen hi. Pasian thu pen Satan in thei in ah Jesu Khazih pen Pasian Tapa hi ci-in thei mahmah hi. Pasian Tapa hi a cihna pen um hi. Mundang pan singbul suangbul pan hong pai hi lo hi ci-a a upna hi. Tua maw? Pasian ta hi ci-a a upna hi. Mundang pan pai hi lo hi ci-a a upna hi. Ahi hangin ah amah a nungzui nuam loin, bia nuam loin, pai nuam loin ah tua bangin ah na om ta hi. Eite hi leh hong pai un. I biak Pasian mai-ah kun ni. Eite hong bawl Topa mai-ah kun ni ci-in hih haksatna kawmkalah hih bangah kun dingin Topa in ah thuphate hong honsak lai ahih manin ah lungdam mahmah hi hang. Hi in ah hih lai-ah simsuk lai ni in ah, hih leitungah pen kha tampi tak um a, tulai khut ah khemna tampi tak um a, thuhilh siaman lo tampi tak um a, kamsang kineih khem zong tampi tak um ta hi. Tua ahih manin ah hih lai panin ah hih Lai Siangtho bangci na gen hiam cih leh, Johan masa a lian 4 a neu 1na sungah, kong it lawmte aw, kha khempeuh na um kei un. Ahi hangin leitungah kamsang zuau tampi tak om khin ahih manin, amaute kha Pasian kiang pan ahi hiam, hi lo hiam cih khentel un, ci-in ah hong gen hi. Pasian kiang panin ah ahi hiam, hi lo hiam cih khentel khuan, hih khuan hong pia hi, Lai Siangtho tawh maw, khentel khuan pia hi. Tua ahih manin a nuai-ah ensuk lai leng, Mate lian 24, 23, 24na ah, tu laitakin mi khatpeuh in, hih lai-ah Khazih um hi, hua lai-ah Khazih um hi, ci-in hong gen leh um kei un. Khazih a kineihkhem, kamsang a kineihkhemte hong piang ding hi. Mite nangawn a khemna dingun lim le na damdang lianpipi hong bawl ding hi, ci-in ah na gen hi. Man mahmah hi, hih tawh kisai. Tua thu tawh kisai-in hon khat pen kikum nuam hi hang. Hih pen na theih khit uh zong um ding a, na theih nai loh uh zong um ding hi. Hi na, nidang nungah hun piangte, nung mahmah a thu piangte zong tawm gen ding hi hang. Hi na, 1900, hih pen 1938 kum peka thupiang khat gen nuam ing. Mizo gam Kelkang khua ah khanlawhna nasia mahmah in um hi. Tua ciang nung diak kum 2015 kim ah zong, tua zong a double in um leuleu hi tua lai-ah. Thei diang kum 3 sung bang na sem vet loin tua dan um. Tungtun khat bang pen a bei sitset hi mawk hi. Maw, a lakna uh tungtun khat. Bang hiam cih leh mite in damna ci-in tua bangin la in bei sitset hi mawk hi. Tua hi na, hih lai-ah Kelkang khanlawhna pen 1937 kumin hong tung in ah, tua pen mi kha mi khat in a khua vuah Pasian thu a genna hangin ah hong piang hi. Tua khit ciang a khanlawhna tun tak ciang maw, na sem nuam nawn lo ta. A vek un ah na sem nuam lo in ah Pasian in mana tawh hong vak ding hi ci-in ah um uh hi. Khatangte pai in ah mi inn sungah lut in ah bawng ham in ham uh hi. Keel ham in ham uh hi. Vok ham in ham uh. A ham bangbang pen go dingin ah, tua bangin go dingin ah a mo pen gen hi. Tua bangin um in nuamsa lo mahmah ahih ciang nasep hun hi, nasepna tang zong thei nawn loin buai cih takin buai uh ahih manin ah, hih lai munah bangci hiam cih leh a kumpite uh lunghimawh lo mahmah in a kumpite un ah control na khat hong nei ta mawk hi. Hih lai-ah na siat luat ciang kumpite in bangci hiam cih leh kumpite in man ta, khawlsak ta uh hi. Bangci dan hong khawlsak hiam cih tak ciangin ah, a makaite thum uh pen, thum pen, tua lai khanlawhna piapa le mi nih thum man uh hi. Man uh in ah thong ah kiasak uh hi. Tua khit tak ciang a hausapa zong pen sum liausak hi. Tua lai-in RS 60 ci e maw. 60 hi in ah, Tua khit a ciang ei sum tu laitak bang le 6,000. Tua pen hih khanlawhna thu pen tawh kisai in a laibu khat pen hiang tawi to lian keng in a, hih in a thusim ki-atna ci in a, i pawlpi pa Delhi ka om lai a, pawlpi Pu Minga ci in a, Aizawl a Seven Day a president maw, a sem ngei makai sem vial tua pa in hong piak hi in a, tua sungah a na ki-at hi. Hi in a tua pen atpa kua hiam cih leh Pu Lal Khua Siama ci in a, tua in na at hi. Tua khit ciangin a, ni 10 sung bang, ni 10 sung pen tua lai a, khan khang lo, khanlawhna omte pen tengmang ahih ciangin a, tua sungah ni 10 sung bang pen tua lai a om khempeuh pen tangna sep dingin a vek un a dan pia uh hi. Thau khempeuh teng uh hi. Khristiante khempeuh, tua sung om khempeuh pen tax, tu laitak tax pen pek nih, kum nih sung pen pek li liausak. Tua le pen tu lai hun a ka tuah tak ciangin a 4,000 bang hi dingin lamen hi. Hi in a India sum maw. Tua ciang a khuang ci in a maw pen khuang deihtak a tum ziahziah hi maw, kua ciang a khuang khempeuh lamang in a Tonsim ah tengmang uh hi. Tua ciangin a kumpi thumang lo khempeuh pen man dingin a, ahih lai khempeuh Aizawl ah tua bangin koih ding hi ci in a, kumpi in a thu nei in a tua lai a kha nasem khempeuhte manin tua bangin khawlsak mawk uh hi. Tua bang a khawlsak tak ciang hih ka gen nop thu in bang hiam cih leh, hih lai ah i pawlpite nih ci ni. Ahi hang tua hutin pawlpi hi nai lo in a, ei Seventh Day Adventist zong thei nai vet lo nupi nih um ei, pawl dang hi lai maw. He nupi nih um in a tua nu, tuate pen kua hiam cih tak ciangin a, hih lai ah Pi Tlangkham le, Tlangkham i le Pi Laizing i, tuate ngel hi. Tuate ngel in a, hih khanlawhna nasia mahmah ahih manin ci in a, Pasian kiangah hih Kha Siangtho man, khanlawhna man hong theisak in ci in a, deihtakin a mo thu ngenin a om uh hi. Thu ngenin a zan 12 dong deihtak a thu a nget tak ciangin a, mi khat kilang hi. Tua mi khat a kilang pen a gol mahmah, thagol mahmah khat ahi vianvuan khat hong kilang hi ci in a, a lai sungah gen hi. Hong kilat tak ciangin a tua pa in, tua kha pen keima kha hi in a, na up kei vua leh pen na thuak ding uh hi, ci-in tua bangin a hong kilang hi. Mizo gam khempeuh ah ka pai kawikawi ding a, he, keimah in a Mizo gam khempeuh ah pai kawikawi in a, hih khanlawhna ka pia to mang ding hi, ci-in a gen hi. Tua lai panin a, tua khanlawhna ka piak ciangin a, a mo siamna ka piak dingte ci ei ve maw. He, mi khawng ka kawk leh pen tuksak theihna cih khawng, kamdang tuamtuam khawng pau theihna khawng cih khawng, kha le kha ki-it theihna cih khawng maw. Tua khit ciangin a, he, mi lungsim theihna cih khawng, damsak theihna cih khawng, pawl kikhenna cih khawng maw. Tua bangin nam tampi tak ka pia ding hi, ci-in a na na gen hi. Tua laitakin Mizo gam ah pen Baptist Church le Presbyterian tuate bek, tuate ngel bek a om hi. Tua in a tua bang ahih tak ciang amau zong lamdang sa lua e maw. Lamdang sa lua in a, hih bangin ka na hih khempeuh na man kei vua leh pen na thuak ding uh hi, nungzuih kei na thuak ding uh hi, ci-in a tua pen Satan hong kilang na na hi mawk hi. Amau zong tua i thuzak pen man het kei mawkin bang bai zongin a zom kik leuleu ni in a, thunget zom kik leuleu ni ci-in deihtakin thu ngen in a zom kik leuleu uh hi. Tua bang a kizop kik leuleu ciangin a, Jesu Khazih pen a phaitam bang panin a, a um ngeina mah panin a hong kilang kik leuleu ta hi. Tua in a tua a mai-ah hong pai, hong ka sawlpa pen keima kha hi lo hi. Keima sawl hi lo hi ci. Hih bangin keimah in kam khauh pipi, kam a lauhuai pipi, vauna cih lam peuhmah hong gen ngei lo hing. Kong pai leitung, kong pai lai-in zong nui ngei lo hing ci-in a, a lai sungah ki-at hi. Jesu a nui hi cih bel, a maitai cih ciang bel um khan cin, Lai Siangtho sungah Jesu a nuih cih lam bel um ngei khol lo mah ei ve maw. Hi in a, tua bangin um hi ci-in a na gen hi. Tua khit ciang tua a kilak Jesu in a thu hilh leuleu e maw. Thu hilh in Mate a lian 24 sungah mualtung thuhilhnate, tua ciaptehna thuhilhna ci ni in ah, tua ciaptehna maw, ciaptehna hong paizia dingte ahi zongin ah, kamsang man le man lo thu ahi zong, pulnatna thu, kialpi hong tung ding thu, thawhkikna hong tun ding thu ahi zongin ah, Jesu pen a sunte mahmah in ah a mu ding hi ci-in hong pai ciang cih thu ahi zongin ah, kum tul manna sapi thu, sapi thu ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, leithak le vanthak thu ahi zongin ah, Nipi ni ahi, ni sagihna, ni sagih ni maw, Saturday thu ahi zongin ah, tua bangin ah na na gen hi. Hih ka gen nop thu in bang hiam cih leh, tua Jesu Khazih a kilang pen in ah, hih nupite tungah pen, ni sagih ni Saturday pen keima nipi siangtho ahih manin na tang un ci-in ah thu na pia hi. Ahi hang tuate ngel in ah lai khat zong sim thei lo mawk hi. Ahi hang Pasian in ah tua bangin ah Jesu in thu khempeuh na hilh in ah, lai sim thei lo hi ta leh khatvei pen amau gamlak ah pai in ah, lai sim theihna Pasian kiangah a nget uh tak ciang Pasian in simsak thei e. A sin het lo uh simsak thei in tua bangah lai sim in ah, hih Sabbath thu pen, Pasian in a piak thu pen tua bang sim ziahziah thei ta hi ci-in ah na na gen hi. Hih ka gen nopna in bang hiam cih leh, 1937 kum pek in ah, ei Seventh Day Adventist nupi hoih mahmah maw, a cil in zong a thei het lo, tua Jesu Khazih in a piak, tua a mukhia sitset nupi nih pen na um hi cih pen a gen nuam hi zaw hi hang. Tua ahih manin ah amau in ah tua lai pek a kipan in ah i nipi pen na na tang hi cih tua hong gen nuam hi. Le tu laitak dinmun ah i gam en leng natna tam ei, mi kituk kei ei maw. Hi na gal kidona la om ei, nam le nam kido ding ci. Ei Kawlgam sung mahmah zong a nam le nam kido ta. Kawlgam le Kawlgam kido kei ta. Gal kikapte sihna bekbek um ta. Tua khit ciangin tu laitak i Covid pulnatna mahmah zong nakpi takin kizel in ah, i Kawlpi i Tedim te Tonzang te ci Khatho te ah, aw, nisimin misi pen kibehlap ziahziah in tua bangin um ta mawk hi. Tua hi in ah Peter masa lian 5 8na sungah, note pilvangin khua phawk un, na gal uh ahi dawimangpa humpinelkai bangin a nek ding zongin vak kawikawi hi, ci-in ah hih Peter in ah na na gen hi. Hi mah hi, pilvang hun hi, i galpa dawimangpa pen a nek dingin zongin vak taktak ta mawk hi. He a nek ding zongin hih natna satna in a nek ding zongin vakin hong thatin mi tampi tak tun hong that khin mawk hi. Maw, i mipi sapite banah pastor nasem, Pasian nasemte mi tampi tak hong thahsak khin mawk hi. Hih lai-ah Pasian nasem tampi takin sihna hanmual hong liamsan mawk hi. Hih lai-ah i etsuk tak ciangin Pasian nasemte pen January kha pan July ni 6 sung liana lawmten media hong khah pen mi 60 maw. Ei Kawlpi pan Tedim Tonzang to tengah maw. Tua tengah pen January kha panin ah July ni 6 ni ciang maw, pen 60 kisi hi. Tua khit ciangah Kawlpi Tahan to teng, Kawlpi dung teng ci ni, hin Kawlpi tengah ci ni. June kha sung teng, June kha ni 1 ni panin ah pen mi 300 bang si hi. July kha ni 1 ni pan ni 8 ni ciangin ah mi 229 si hi. Dawimangpa in ah hih bangin ah a nek ding zongin humpinelkai bangin hawkin natna gilo teng lutin hong naksak thei loin oxygen buai-ah kibuai ta mawk hi. Tua bangin kibuai sihna hanmual liamsat i mipi sapite tam lua mahmah ta mawk hi. Pasian nasemte bang bituk lai mawk hi. Bang hiam cih leh Pasian nasemte bang mi 60 a nuntakna hong liamsan cih mawk pen kei bang ka ngaihsut tak ciangin Pasian nasem bang hangin tua zah in si hiam ci ka ngaihsut. Aw, Pasian nasemte pen Satan ahi humpinelkai in gawlin nei hi. Bang hiam cih leh amau Pasian tate makaihin Pasian thute hilhin thu ngetsakin maw, Pasian thu genin tua bangin um mawk hi ven. A gal taktak uh hi mawk ahih ciangin Satan a dingin ah tua bangin na a sem ahi mawk ve maw? Eite khempeuh zong tu lai hun i et tak ciangin ah i pilvang ding na khut mahmah ta hi ci-in ah i galpa dawimangpa humpinelkhai bangin hawk ziahziah in ah hih bangin um ta mawk hi cih pen a kuamah peuh in zong i na thei hi. Leitung gambup ah tu laitaka a si ci nei maw? Hi in ah i galpa dawimangpa in ah a nektum a thahlup ci pan mai ni. Tua pen teng li val maw? 429,120 worldometer in ah tua a genna lian ah maw? Tua zah kisi ta mawk hi. Tua hi in ah USA ah teng guk val, India ah teng li val, Brazil ah teng thum val cih ciang tawmkhat a na tam to zaw deuh ten kong gen hi. Tua khit ciangin ah no i umna Malaysia bang pen zania khen e pen odometer in bang zah hiam cih leh, a nuntakna hong liamsan pen 5,980 hi. Kawlgam, ei Kawlgam sung teng maw? Kawlgam sung teng ah pen 3,621. Ko Australia ah maw, tu laitak a ka omna vua pen 910 maw? Hi in ah tua zah in ah hong nusia hi. Tua ahih manin tu laitak khut ah pen dawimangpa in ah hong suksiat tua bang mi tampi tak. Ahi hangin ah hihte i et tak ciangin ah Jesu hong naina na hi zaw mawk hi. Jesu in ah Pasian in a sai maw? A sai hong piakna eite kigingkhol a, khua phawk a, khanlawh hun ta hi ci-a hong genna na hi zaw mawk hi cih pen hi theih dingin ah thupi mahmah hi. Ahih leh Mizo gam thu khat thei ding hiam? En zong online ah i et thu um ding hi. Nung sung teng ah i et thu um ding hi. Mizo gam a Pasian nasem khat in ah bangci na gen hiam cih leh, ken pen ci-in ah hih lai-ah kamsang, amah kamsang a kineih Pasian na a sem ngiat khat in ah Pu James Lalramlian a ci-in ah bangci hiam cih leh, kei i tup pen pastor-te bek hi ci, pastor-te bek hi ei ka do nop. A dangte cihtaksak ing ci ahi ve. Maw, pastor-te a do ngiat in ah tua bangin um mawk hi. Tua hi leh tua pa na genna bangci hiam cih leh, tua pen Sailutar ah hi in maw? Bangci na gen hiam cih leh, pastor-te nasep ding pen ci a nak do mahmah ciang a, biakinn khawng mo puah ding hi. Tutphah khawng a mo zut siang ding hi. Sabuai khawng a mo zut dikdek ding hi. Pulpit khawng a mo zut ding a, a liak lai ding hi ci zaw sop mah lai e maw? Cih dan khawng a gen e. He, tua hi in ah tui khawng a mo hi sitset ding hi ci-in na na gen hi. Tua khit ciangin ah hih lai-ah a man pen bangci gen hiam cih leh, pastor-te pen a el dan zia pen, ka khasum pen ci-in Pasian in hong pia ci-in ah, pastor-te sangin ah kha khat in ah 20,000 ta a, a sang zaw den hong pia hi ci-in ah gen ngiatngiat mawk e. Tua ahih manin ah tua pa tangthu themkhat gen nuam hiam in ah, a mel i muh pak nadingin tua lian zong tamcih takhat a nasepna tamcih takhat a hei deng ciang tuate gen suk ding a, hun nunung paizia ahihna maw? Tua hi-in ah tun themcik khat setkan nga khawng lakpak ding hi, a mel i muh theih nadingin hih lai-ah tua pau pen hi ding hi. Lalpan 1999 kum aṭangin pawisa min pe ṭhin, ka sawi ṭhin. Chumi aṭang chuan, hetah pitar te ka va pe ṭhin. Vawi khat phei chu motor leina tur ka dil a. Tichuan Phawngpui ka kal a, ka motor a chhe em em a, ka thin a rim lutuk a, ka hawng chu, Lalpa, motor thar leina tur min pe rawh, ka ti a, ka au chhuah hma, India ram hmun hrang hrang ka kal ve lai la nia. Tah chuan cheng 600,000 hi min rawn pe ni. Chuta cheng 600,000 min rawn pe. Le, tua hi a mel kong muhsak nuam a ni. Tamcih taka tamin YouTube ah nak tam lua in ah, tua Mizo gam a media te in ah a buaipih mahmah thu khat uh hi. Tua pa hi a mel maw? Hin tua genna zong bang hi cih leh Pasian in teng guk hong pia ci. Tua gensukna bang ci hiam cih leh teng guk pen mi meigongte ka huh hi in ah, ka khualzinna a khua zong thei nawn keng, a mi zong thei nawn keng, meigongte tali nei khat na um in ah, tuate ka pia ci. Min a dong dih leh tuate thei nawn keng ci pahpah maw? Tua dan a gen hi. Tua pa thu pen tawm khat kikum nuam hiam? Bang hiam hi gen nuam kei hiam cih leh, ding a Lai Siangtho sim mah bangin ni nunung ciangin ah zuau thei kamsangte, Jesu a kineihte maw, hong pai ding hi. Na lamdang tampipi hong bawl ding hi, ci ahih manin tua pen hih zong a saipi mang khat ei kiangah hong tung hi cih gen nuam ka hih manin, tua pa pen denga Pu James hi e, Pu James hi nei maw, Lalramlian hi na, ama a nasepna pen bangcia cinin tua Pasian crusade ci ni hiam maw, a bawlna pen Sailutar hi. Amau pen Presbyterian ci ni ei maw. Tua hi na, leitungah Pasian nasem crusade bawlah a zomsuak, tua bangah a zomsuak a pen a sau penpen hi dingin lamen hi ngei hi pa maw. January kha ni 10 pan a pat pen June kha ni 24 ah Presbyterian te in ah pawlpi tungsiah panin khawlsak map lian e. Tua bel maw. Hi na, en leng kha 6 sung vilvel settai a tua lai-ah a bawl hi e. A tangthu a tomcik in ah gen suk ding hi. Ding a i gen mah bangin Pasian sum pia hi ci den. Leitungah le, leitungah ci Lai Siangtho sungah Pasian in ah a mite, a kamsangte hi zongin, a nasemte, Jesu nungzuite hi zongin sum tua zah pia hi cih pen kei bang mu nai lo hi. A hiang hih pa pen mi lamdang mahmah khat hi ci-in a mo pawlpi a umten maw ci, ci hi. Hih lai-ah aman pen Pasian in ah India sum in ah teng 300,000 pen vei li hong pia hi ci. Tua ciang denga ka gen mah bangin pastorte sangin ah 20,000 a sang zaw den in ah hong pia hi ci-in ah gen hi in ah, mawtaw lian maw dim khat hong pia hi ci-in ah gen in ah, tuate khong zong YouTube ah om sitset hi. Tua khit ciang gutui ka dawn hi ci maw. Gutui zusa tul ka ne hi ci maw. Ka nek hangin ka si kei hi. Kamkhuahna in ka zang ci lian e. Kuate in ah hih media te in maw, media te in, real life media te in ah, tuate in ah bangcia interview ahih cianga tua lai-ah zong um pah sitset mawk hi ci. Tua khit ciangin ah bangci na gen hiam cih leh, tem tawh ka kidawt hi ci, ka kidawt lum hi ci. Thau tawh ka kikap hi, ka si kei hi ci-in ah gen hi. Tua khit tak ciangin ah Moses dan pen cing nuam pian ahi tam maw? In ah Moses in sawl kuangsak maw, sawlpang pen kuangsak hi maw, ka hih ciangah aman zong tua lai-ah Pasian nasep dingah Topa aw, pai dingah nong deih taktak leh ci-in a pen pauh panin suk in ah, hua lai-a kiakte kuang hen ci-in ah a gen tak ciangin ah hong kuang pah hi ci. Paisukin ka va et leh mei i katna mahmah om lo in ah a ngeina bangin um hi ci-in ah a gen hi. Tua khit tak ciangin ah suang khat la-in ah, suang khat la-in ka lot leh ci maw, ka lot leh ci-in tua pen Pasian na tua lai-ah ka gen ding leh ci-a a san dan ahi ve. Ka lot leh uiphuk hong suak hi ci. Tua khit ciangin ah bangci leuleu hiam cih leh, hih lai-ah tua Moses dan in ah ciang khat pen ka sat hi ci maw. Ciang khat ka sat hi in ah tua pen ka lot leh gul suak hi ci. Tua gul suak pen a mei pan ka kaih kik leh pen ciangkhut pen hong suak kik hi ci-in ah gen hi. Tua khit ciangin ah bangci hiam cih leh Jesu le vantungmi tawh pen kikhawl den ing. Paradise khawng, hell khawng pen vei tampi tak 20 val, 30 val bang pai khin ing ci-in ah gen hi. Vantungmite pen ning cih takin ning in ci zen vaw. Ama gen dan i gen hi in maw. Ning cih takin ning in ci. Tua ciang Jesu la mu den. Tua lai-ah pen amau Kha Siangtho mei kia in ah a tang cih khawng tuang pan in ah Kha Siangtho mei ci-in ah a mobile khawng tawh la in ah tua bangin ah Jesu tua singlamteh tungah tua lai-ah kilang hi cih khawngin hih kei uh, tua bangin um kei. Tua khit ciang hih lai-ah tua banah thupi mahmah khat um ei ve maw. Adam i zi masa pen Lilith hi ci a gen mawk e maw. Adam zi masa Lilith hi. Tua pen Adam in ah a zi masa Lilith hi in ah thu tawh Pasian in a bawl hi ci. Piancil a lian 1:26, 27na ah bang ci a, eima lim le mel sunin mihing bawl ni, numei le pasal bawl ni ci a a genna uh ah maw. Tua pen thu tawh a bawl hi ci in ah na na gen. Na na gen in tua pen Lilith hi ci. Tua ciang thu tawh bawl ahih manin ah tua Lilith pen bang ci a Adam tawh tungnung kitu hi ci. A tungah um ding kitu ahih manin ah Lilith pen taimang in ah Satan, vantungmite Satan tua tawh, leitung a kiate tawh tua bangin ah kiteng hi ci-in. Tua khit ciang Adam pen amah guak bek um ahih manin ah a nakguh pen a lak pen tua pen ama tawh umpih dingin bawl a, tua pen Evi kici hi ci-in tua danin genin Lai Siangtho tawh kilehbulh lian in ah tua bangin na gen hi. Tua khit ciangin ah khat ah a biakinn va pen bang na hi hiam cih leh mi 30, naupang 30, kum 12 pan kum 16 kikal bang maw. Tua um in ah tua bang tangsak hi mawk e. Thongkia. Thongkia cih tak ciangin a biakinn huang sung teng a bia ut bangin kimawl thei, a ut bangin tai thei. Ahi hang a huangpu a pel lian a, a tai ngeingei le tuk lianlian maw. Huangpu a pel thei ngiat lo. Tua bang um. A pualam a sai khawng va lei dingin, sai na khawng va lei dingin pai ding hi le pen, Pasian khia gen un ci, ama khia gen un ci in ah tua bang hi maw. Tua khit ciang a pua va pai bakin tua hun ciang pai ding ci in ah kilehhak lian le tun pah lian maw. Tun pah ciang manlang tak a kileh kul, tua bangin ah a biakinn huang sungah a tang, tua bangin ah um hi. A tang hun khat um hi ci in ah na na gen hi. Hih lai-ah a tawpna lamah bang hiam cih leh tui pen khumsak maw. Tui pen hong khumsak. Jesu min tawh khum hen ci in ah. Ahih ciang dawnsak in khumsak hi pong mawk e. Tua pen a dauh tampi tak um. A nunungah bang ci a gen? Khualai siansuah uh e maw. Khualai siansuah in a deihtak vak in ah, kei in Jesu ka hi hi, ci mawk e. Tua gen khe maw. Ahi hang a na hih khempeuh pen bang ci hiam cih leh a tungah thu khempeuh pen a muhpih, a theihpih, a tetti ding, a proof ding khat zong um lo hi cih maw. Tua in muhpih hi, a tetti ding khat zong um lo hi cih tua hi a tungah khempeuh pen kimu thei hi. Tua ahih manin leitungah tulaitak hun i et ciang zong kamsang kineih khem tampi tak um. Kei Jesu hing ci a gen zong tampi tak um. In ah tua teng lakah tulaitak a i pam diak a tulaitak a hun sunga tua bang a um thu hong gen ing. Hih lai sungah bang ci hiam cih leh kamsang kineih khem zuau thei hong kilang ding hi ci na gen hi. Mate lian 24:11na sungah kamsang kineih khem mi tampi tak hong piang ding a, mi tampi tak umkhialsak ding hi ci. Man hi. Tua lai-ah pawlpi mi khempeuh umkhialsak, amau up cih tak un um in ah gup cih takah a gum ngiat uh hi ei. A nasep khempeuh maw. Man hi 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 a ci ngiat uh ahi ve. Tua ahih manin ah mi tampi tak khem in mi tampi tak umkhialsak hi. Hih lai-ah sawltak kineih khem mite in zuau hong gen ding hi ci. Korin nihna lian 11:13na ah maw, amaute pen sawltak taktak hi loin sawltak kineih khemte hi uh a, a nasepnate uh zong zuau in Khazih sawltak taktak a bat theihna dingun a mel uh sel hi ci-in ah na na gen hi. Tua hi ciang a nuai-ah en leuleu leng bang ci hiam, Satan nangawn pen Pasian vantungmi bangin ah hong kibawl hi ci-in ah Korin nihna lian 11:14na sungah tua pen lamdangsak ding hi lo hi. Satan nangawn Pasian vantungmi bangin hong kibawl hi ci-in ah na na gen hi. Hun sau pian ta na. Hi na, Seventh Day Adventist sungah zong tua bangin ah nidangin ah buaina honkhat kituak khin hi. Hi na, Mizo gamah 1986 pawl in ah, nungak kum 16 mi maw, Lal Um i maw, tua in pen khangtang mawk ahih manin i Seven Day Adventist khenkhat kiphelkham dektak hi. Ahi hang ei Seven Day Adventist te pen thu khat hong pian limlim pen Lai Siangtho tawh sittel ngiatte ahih manin ah, pastor thum le li bangin deihtak sittel in ahih tak ciangin ah tua bangin na na theikhia hi. Ama gente pen, a vantungmi, a vomte pen Satan ahi in ah, a kangte cin thum tuak um in ah, tua pen Pasian ahi ci in ah, tua in mapi in ah kalsuanpih ziahziah hi. Tua lai-ah mi in ah thu gen ding ci in ah paipih in, tua khit tak ciangin zato a pai ding thu gen ding ci in ah tua bangin na paipih hi. A painate pen mite thupha piak ding ci hi in ah, hoih thei mahmah, hoih thei mahmah hi. Ahi hang a tawpna a sittel, a sittel tak ciangin ah hong bukim nawn peuhmah lo ahih ciangin ah amah le amah pen hong kipulak ta mawk hi. Pawlpi mite in antangin deihtak thu ngen hi. Tua lai bangci a um pen pawlpi pan a phel langkhat in um ta a, a phel langkhat in um lo ta mawk hi. Tua bangin tua, hih tua bang hi ci in ah eiman khenkhia lian leng pen pawlpi pen a kitam ding zah um mawk hi. Ahi hang deihtak thu ngen in a om tak ciangin ah amah mah zong Pasian Kha Siangtho na sem ahih manin ah hong kipuangkhia in ah Satan hihzia pen hong kipuangkhia hi. Tua ahih manin ah tua sung nangawnin zong a umpihte khia zong pen a pai ding ciang kithei in na nial in cin, hong pai sawm, hong pai sawm e cih dan khawng a na hih mawk hi. Tuate khawng bang um leng pen hiah dawimangpa in ah, vantungmi banga hong kibawlna maw, tua pen hih bangin ah hong kilang in ah ei Seven Day Adventist sungah zong tua bangin ah hong na um khin hi. Denga zong a tangthu sungah Jesu kineih khem mi tampi dang pai ding ci. Denga zong kei Jesu ka hi hi ci ven maw. Salutara pa in Jesu ka hi hi ci mawk hi ven. Luka lian 2 giatna 21. Luka lian 21:8na sungah Jesu in kidawm unla mi khemsa in um kei un. Bang hang hiam cih leh keimah a kineih khem mi tampi tak hong pai ding uh a, keimah Khrist ka hi hi. A hun hong tung ta hi. A hun hong tung ta hi hong ci ding hi. Tua bang mite na zui kha kei un, ci-in ah hong gen hi. Dengin zong tua ka genna sungah Jesu ka hi hi ci. Jesu mu uh hi. Vantung mite ka mu uh hi ci. Vantung mite tak a kikhawl den uh hi ci hi ven maw. Lai Siangtho gen pen nak tangtung mahmah ta hi. Jesu Khazih pen hong nai mahmah ta hi cih pen tulai dinmun ah thei in ah pilvang in ah khua phawkin i khuadak hun ta hi cih. Dinga Lai Siangtho gen mah bangin ah i khuadak hun mahmah ta hi. Tua ahih ciangin ah hih lai-ah pulnatnate zong hong tung ding ci-in na gen hi. Luka lian 21:10na sungah bangci hiam, mi khempeuh ah, mun khempeuh ah nakpi takin zin hong lingin kialpi le pulnatna hong tung ding hi, ci-in a kihtathuai a tuamtuamte lim lianpipi vanah hong um ding hi, ci-in na gen hi. Tulai taktak Isai lian i et tak ciangin pulnatna tulai dengah ka gen. Ei Zomite bek zong i sih toh ziahziahna pen bang hiam i cih tak ciangin ah hih pulnatnate hi leitung gambup khempeuh ah kizel in ah Jesu hong pai ding pen a tua hun laitak hi in ah hih a sai hinteh, hih a sai hinteh i cih ding tampi tak um hi. Ahi hang tua i pulnatna lian taktak ahih leh Jesu hong pai nading a sai taktak hi ding hi cih pen telhuai mahmah mawk hi. Tua ahih manin i hunte zial ta ni in ah hun sau pian ta mawk in warning pia ten, warning pia ta hi mawk e ciah kei lam pan maw. Tua hi ta in ah tawmkhat zial bawl suk ni mate. Hih lai-ah ka gen nop zong tampi tak um lai. Ahi hangin ah zial bawl pian ta ni in ah. Aw, hun sau pian ta mawk ahih ciang zial bawl mai ning ei. Hi in ah, tawmkhat gen muang deuh ka hih ciangin ah hih lai-ah en ni. A tawpna Lai Siangtho kong sim nop in ah bang hiam cih leh, Pasian i up theihna dingin hong genkhol ci ei ve maw. Pasian i up theih nadingin hihte hong kigenkhol. Johan a lian 14:29na sungah a thu hong pian taktak ciangin ka thugente na up theihna dingun a pian ma-in a hong genkhol ka hi hi ci-in ah Pasian kammal Lai Siangtho in ah hong na gen hi. A thu a pian taktak taktak mah in a piang ding zia, tua ci ding ahih zia pen hong genkhol ka hi hi, na na thei un ci-in ah hong na gen hi. Tua khit ciang bang hi leuleu, tuni a i Sabbath School lesson kam ngah mahmah zong tua tawh kituak lian mawk hi. Sim kik ni. Korin masa lian 10, 11na ah, leitung beikuan hun sungah a um eite adingin ci ahi ve. Hih thupiangte i etteh ding thu hi a ci. Eite hilhkholhna dingin lai sungah kiciamteh hi ci ahi ve. Lai Siangtho sungah kiciamteh. Hong piang ding thu hilhkholhna hi ci-in ah hih bangin ah hong na gen hi. A tawpna penpen ah denga i Lai Siangtho simna khupna nei ding hi hang. Hi-in ah tua i thupiang khempeuh pen Jesu hong naina taktak thupiang hi-in ah eite khang loin khua phawk in ah, aw Topa ci-in ah Pasian kiangah i um hun ta hi ci-in a gen hi. Late number 95 tang 6na, hong pai un, amah bia in kun ni. Eite hong bawl Topa mai-ah kun ni. I Topa mai-ah amah i biak hun hi ta. Topa mai-ah i kun hun hi ta hi. Tua ahih manin a kuamah khempeuh i umna ciatciat panin ah Topa bia in ama mai-ah kun in ah Topa kiangah Topa bia in kun ni cih a kihanthawn hi ni. Tuni in ah hih bang a kihanthotna khempeuh i biak Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Hun a sau leh zong mawhmai nang pia un la, genkhelh sakkhelh a om leh zong mawhmaina nong piak ding uh nong theihsiam ding hi. Tua hong pulak nuam ing ei. Chairman-te tawh hun ap kik ni. Lungdam mahmah hang ei, eite Topa kammal thulimci hong pulak Sia Thang Deihte innkuan Topan zasak semsem hen la, tu-in a siapa thungetna tawh thupha piakna tawh inn khempeuh a zawhbawl hi ni maw le, siapa thungen din sam hang ei. Halleluiah, ka biak uh Topa, lungdam ung ei, nangma hehpihna hangin tu-in Malaysia um pawlpi mite tawh hih bangin ah nangma thu holimkhopna, tulai hutah Topa Jesu Khazih nangmah in nung naina zia leitungah nangma saite ahi zongin, nung hilhkholhnate ahi zongin, ka kim ka pam vuah a tangtunna, natna satna gal kidona a tuamtuamte hong tangtunna ziate le nangma Jesu Khazih mahmah pa mahmah kong biak uh hun ta a, na mai-ah kong kun uh hun ahih zia, nangma na semin khuadakin khua phawkin Topa, ka hihna munmun uh panin nang adingin dingkhia in ka hih ziate uh, tuni-in ka kihatthotna khempeuh na Kha Siangtho mahmah in thupha hong piaksak inla, aw, a za ngai mite ading nangma thupha le nang adingin nisim a ka ginkholhna uh hi dingin nangma hehpihna hong ngen ung. Jesu Khazih min tawh na khut siangtho muanhuai sungah apin lungdam thu kong ko hi, vanam Pa Pasian aw. Amen.